Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak leuleu ngei le maw. Tuni in ah bang thu gen ding i hiam cih leh leitung thuthang tuamtuamte hih i video tawh gensuk ding hi hang. Le tuni in ah i thugen dingte in ah bang thu thu hi ding hiam cih leh khatna i gen dingin ah US le Iran te vai gen ding hi hang. Nihna ah UAV te vai, UAV gam in ah kap thuak hi cih gen ding hang a, thumna ah Israel te khauh takin a tangin ah, migilote mun le mual zaval kim bang va lau hi ci hi. Lina ah US in tuipi tungah kuamah siah lak loh ding hi ci-in ah pulakna le ngimna nei. Ngana ah Iran te in ah tuipi tung tawh kisai pen komau mah in ah ka uksuak ding uh hi. Galvai a kisap le galvai a kul bangbang in ah na ka sem ding uh hi ci-in ah thugenna nei hi. Gukna ah Israel te a makai deuhte uh pen tu-in ah thu kikum in ah Iran pen bang hun ciang kap ding, koici kap ding cihte kikum ta uh hi ci hi. Sagihna ah UAV in ah kap a thuakna vai tua a tomno in ah gen ding hi hang. Awle, tua teng gensuk ding i hih manin ah a tawp dong nong na ngaihsak a, tha nong piak ding maw taw. Tua khat kizawn hang ei. Awle, KT channel subscribe a na pia nai lo khat na hih khak zenzen leh subscribe na na meksak aw le maw. Awle, i thu ah lutsuk pah lo ding hi hang maw te. Lutsuk pah ni maw. Hi in ah hih i channel a na ngai tangtang i om leh, pawlkhat pen tel phial ding hi hang maw, new vai tawh kisai zong thei phial ding hi hang. In ah a ngai nai lote in ah zong pen i khatvei na ngai peuh leu cin zong a paizia khat thei pah ding hi uh teh. In ah US le Iran te vai tawh kisai in ah amau pen a taktak in ah thunei nuam kituh hi lel hi. Thunei nuam kituh ci leng kikhial lo a, ahi zongin tua bia leh kammal tawm a i genna hi in ah hi gai lian lo. Ci leng lah a tawp a dawn khih bawkna bel tua mah hi veve maw. Gentehna in US in ah ama khutnuai a koih nuam in ah nuclear bawl lo ding ci ahi ve maw. Ahi hang a Iran in ah no khawng zan mah mi maimai khawng leltak in ah thu nong piak kankan ding uh pen kul kei. Tua dan lungsim ahi ve. Tua hi ciang a ko pen ka bawl theihna vua le bang ahi a kikhamkham kul cih dan a amau zong amau thu tawh tai. Tua ciang a, a khat zong ama thu tawh tai. Tua ciang a thu kimang tuak le ki-ut tuak ahi ve. Kideih tuak uh ahi ve. Ahi hang a thu kimang nuam lo tuak in ah a tungnung zaw kituh uh hi mawk ahi ve maw. Tua pen a kitel mahmahna pen US in ah kilemna bawl ding in ah lai pia in ah tua lai a piak pen Iran te in ah US te pen gen loh ding pipi le kilemna a kul lo pipi khawng lai tampi tak a deih uh tam lo mahmah ahih manin ah kilemna pen kibawl zo lo hi ci ve. Tua ciang a amau zong pen amau i deihdan lai pia kik in, ahi hang a US in ah hih pen a piang lo hi mah ci veve. Tua ciang a lai ei le a kua a pai, a kua lai zaw a bangci dia agenda koih dia kikum zaw ding cih tawh kisai hi mawk ahi ve a kitu uh maw. Tua ciang a amau i deihdan tuak a lai a bawl uh hi mawk in ah a tua hoihsa lo tuak mawk uh ahih ciang a, tua ciang a pen kilemna pen amau tawh kisai in ah haksa kha ding. Bangbang ahi zongin ah pen thuneihna kituh hi. Tuipi tungah thunei nuam kituh. US te in zong pen tua tengah thu va nei nuam in ah a ban va sau nuam. Siang gen le. Tua ciang a Iran ten zong hih pen ko gam hi sam a, ko mau mah in thu nei sam lo ding ka hi vuam. Hih pen ka sih vua le zong ka sihpih dong ding uh in ah ka gam uh hi in ah ka it mahmah uh hi cih dan lai a na na pang leuleu mate. Tua hi mawk hi. Tua ciang a amau tegel kigal ahih ciang a, amau tegel kigal ahih ciang a US i lawm khempeuh pen Iran te i gal, Iran te i lawm khempeuh pen US le Israel te gal hong suak lian mawk ahi ve. Tua hi mawk in ah tu in thu nihna lutsuk ni in ah, thu nihna i gen ding in ah UAV in ah kap thuak ek mawk ci ve maw. Hih tawh kisai in ah a nuclear munpi uh pen kikap hi ci. Tua hi leh na dotna ah comment na gelh ma in ah UAV in ah nuclear set zung, ahih kei leh nuclear cih nei lopi ci kha ding hi teh. Nuclear i cih pen bom lam bek a zat nam zong hi lo hi. Gentehna in tuipi tunga tolh hithit tembaw te tungah kizang hi. Tua tembawte tungah zong nuclear kizang in ah, datsi cih khawng kizang nawn lo, diesel cih khawng kizang nawn lo, suang meihol cih khawng kizang nawn lo, bang kizang, nuclear kizang. Tua nuclear tha kizang uh ahih manin ah, kum gentehna in ah diesel thun leh tampi tak pua mah le zong, kha bangzah ciang hiam, kum bangzah ciang hiam khat in ah thun kik zel kul ding hi. A yang in ah nuclear tha a zat uh takte amah le amah tua pen nem thei ci diam aw, i nem mahmah i ciang a, tua nuclear tha a zat takte kum 30 maw, kum 20 maw, kum 40 maw, tua kikal tan dong pen khawl vet lo, tui thun cih bang kul vet lo a, amah tuipi tungah a tolh thapai thei. Tua i ciang a nuclear i cih pen meitha zong nuclear kizang, tua ciangin ah tembaw tung khawng ahi zong a tuamtuam a nuclear kizang in ah, tua ciang bom lama a zang zong om maw. In ah bom lama a zangte ahih leh bel ahih leh khauh pai in ah lauhuai maw. Tua lian bel ahih leh US in ah Iran te pen a phal lo ahi ve. Tua lo a dangte pen phal lel ahi ve maw. In ah tua i ciang a Iran te in ah hih UAV te pen kap hi ding hi ci in ah ki-um mawh. Iran lo siah pen hi lo ding hi a kici hi lian ahi maw. Tua hi in ah hih UAV te in ah bom, nuclear bom bel nei lo hi napi in, a tembaw khawng vua a zat ding vua nuclear bawlna setzungpi khat pen kikap khapsak hi ci mawk ahi ve maw. Hih pen nak heh lua mahmah ding uh cih bel i theihsa hi. In ah den ciang a ban zom ni in ah, thumna, Israel te tuna in ah hong khauh pai pek mai in ah vanleng tawh vilvil valval cin leng gawp in ah, a galte mualpi banga a sakhanpi a nei uh, tua teng pen va khawng kham gawp mawk ahi ve. Va vik gawp mawk in ah, tua i ciang a galte uh pen tuk dimdem, puk zihziah dan hi. A yang in ah Israel lamte in ah a gen takte, tunai ni nih sung kim khawng a kidona bek a pen migilo ahi Hamas te ahi a, tua amau a kipawlpih, amau a huh Hezbollah te ahi zongin ah, amau i omna khempeuh pen tu in ah leihawmpi suak ta hi. Kikap zan in ah, ka kap zan nau pen amau i omna mun pen ka sim ciatciat uh zaval sitset ka kap zan uh hi ci mawk in, baih peuhmah lo ding ahi ve maw. In ah tunglam tawh na sem mawk in ah Israel ten tunglam khauh pai mawk ahih ciangin nai thei mahmah lo veve uh maw. Tua hi mawk in ah tunglam pana leinuai lamate pen la kimu mahmah mawk ding a, vutsuk giapgiap uh hi mawk ahih ciangin, zaval bang pen sakhan teng suak lo dia, Kawlpau kuam pak leng maw. In ah a phual a bupi uh mun zaval pen hawkguam khawng suaksak gawp dan suak phot ei maw. In ah tu laitak mahmah in zong pen hih tegel pen kilim kap mahmah hi ci. Amau pen ngap le ngap hi lel ahih ciangin kikap ngiatngiat, kido ngiatngiat, kivik ngiatngiat uh hi mai ei maw. Israel te le Hamas te ahi zongin, Houthi te ahi zongin, Hezbollah te ahi zongin ah, hih teng pen amau kipum khat mahmah se ve galdona maw. Tua hi in ah kihuh kihuh in ah Israel pen buaisak mahmah se hi. Tua hi mah bangin hihte i nuntakna nakpi pen Iran te hi a, Israel pen thei lua mahmah ahih manin ah Iran zong pen kap zan mang ding pen a ut lua mahmah ta uh hi mawk ahi ve. Den ciangin ah a thu kikupna tawh a banah a gen suk ding hi hang. Lina, US in ah tuipi tungah siah kuamah kila lo ding hi, cih pen ama i deihna hi. In ah kuamah kuamah siah la lo ding. Suak tataka pen tuipi tungah tembawte tolh hithit ding, tolh henhen ding, tolh hanhan ding. Van khempeuh maw, thauvui thautang ahi zongin ah, datsi ahi zongin, gas lam ahi zongin ah, tua khempeuh pen khak om ngiat lo dingin ah pai ciatciat ding, pai ngiatngiat ding, tua pen amau i deih hi. In ah leitung in ah nop tuam lawh ding. Tua van man khang khempeuh, tu laitaka van man khang khempeuh, gas vaite ahi zongin ah, tua khempeuh pen van man kiam kik ding. Tua pen US in ah deih lua mahmah ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah, siah cih khawng laklak kul nawn lo hi. Tua hi mah bangin ah siah pen la nawn lo ding hang a, a pai nuam zahzah pen pai ziahziah ding hi, ci-in ah amau i ngaihsutna pulak hi. Ahi zongin ah a nawngkai khat hong om in ah, Iran ten bel ahih leh siah lak dan ding pen tu-in ah, phoihsi pong ci dia maw, upadi maw, siah a lak dan ding uh thukhun pen ka bawl san laitak uh hi in ah, Tua pen tu zawh sawt lo in ah kitangko ding hi. Tua ahih manin ah tu zawh sawt lo in ah siah pen tembaw khat ciangin ah, tengza maw, tengtul maw, Kawlgam a dia maw, teng-10 maw cih dan tua pen la ding. Tua pen a sawm ngiat uh hi. Tua hi in ah a thu pen kituak vet lo. Amau pen hih dan ang paipai le pen bang ciang hong tung zo tam kithei lo. Bang hang hiam cih leh khat in ah tuipi tungah paisak ding ci deih. Khat in ko phalna lo tawh pai lo ding ci. Khat in siah la lo ding ci. Khat in siah ka lak lo phamawh ci lian mawk ahih ciangah a thu pen kitukalh lo mahmah, kithutuak thei mahmah lo. Tu ciangciang pen kithutuak thei mahmah lo hi photphot ei maw. Tua ciangin ah US in bel ahih leh kilemna pen Iran te in ah hong lak mengmeng kei a, kilemna hong bawl mengmeng kei le pen hoih het lo ding hi. Amau a dingin ah khuamial sahpi thukpi hong om ding a, tua hi mah bangin ah hih khuamial thukpi le sahpi pen a nawk pelmawh kul ding hi, ci giap mawk ahi ve. Tua hi ciangah hih khuamial sahpi pen nawk ding, phu ding hi ta ngial ta uh ahih ciangah amau zong bang a ci tam cih pen amau zong na kithawi khol mahmah veve uh hi maw. Tua hi ciangah hih tawh kisai-ah pen gen dan ding zong haksa mahmah. Bang hang hiam cih leh amau kingap tuak lo mahmah e maw. Kikap ziau mah hen cih ding liang lah, sihna manna tampi piang dingin deihsak sam khang. Ahi zongin ah tu ciangciang bel kilem zo mahmah lo. US in lah, ka nuai zan ding hi in ah, ka beng pai gawp ding, ka beng ton ding hi in, a den ciang ka dok sau gawp ding hi in, tuate ka beng ton kik zel ding cih dan lai-a ama thuthu a om ding a deih. Ahi hanga tua dana a deih hanga ama deih dana pen Iran pen na om zo nawn lo ci diam aw, uk zo nawn lo. Iran te na bang thu hong gen lai hiam cih leh tu zawh sawt lo in ah, leitungah US i thuneihna hong bei hiaihiai ding a, US in ah leitung uk zo nawn lo ding hi. Tua hi ciangin ah gam nih kipawl hong om ding a, tuate hong lian ding a, tua in leitung uk ding hi ci se ve maw. Tua pen media te in ah a kanna uh le a genna uh a bangci gen hiam cih leh Russia le Iran te pangkhawm ding a leitung uk sawm hi ding hi cih dan in ah amau bel khiau maw. In ah amau pen Russia tawh pangkhawm peuh leng leitungah lauh nei lo, US zong kihta nawn tuan kong, Russia in hong huh nak dih leh a ci a, a na pangpang hi lele maw. A tawpna nuclear pen amau neih sawm ngiat mawk ahih ciang maw, a khat ten lah deih ngiat lo. Tua ahih ciangah bel kidona kikapna pen a om loh phamawh ci phial ni. A om lo a kilemna hong neih theih vua le lah a nuamhuai sem ci ni. Tua hi kei nak le pen kingimngim a hong om ding uh, hun khat ciang kingim taktak ding uh in hong kikap taktak mai ding uh hi ve. Tua ciang hih video na ngaih laitakin zong bel kikap khin zong hi mai thei lai ding hi. Kisawm pha mahmah uh hi ve maw. Tua ciangah tu in ah ngana lut suk ni in ah Iran te in ah tuipi tungah ukna aana pen bangbang ahi zong ka len ding uh hi ci ngiat ei maw. In ah tua tawh kisai in ah US in ah kuamah siah la lo ding, pai ziahziah ding a ci hi napi in, ahi hanga hih tengah tua dan pen amau na letkhan zo lo. Bangbang ahi zongin ah tuipi tung pen ko khahsuah lo ding hi ung. Tuipi tungah pen siah la ding ka hih manun ah kuamah pai thei lo ding, siah hong piate bek pai thei ding a ci ve maw. Tua hi ciangah US in lah kuamah in ah siah pia lo ding, suakta taka pai ding, kua gam kua gam kua tembaw ci om lo, veka pai ding ci ngiat leuleu si. Hih kikal pen vaibuaina lianpi hong om in ah Iran ten lah kidona dongah ka tung uh ahi zongin, bangbang ahi zongin ah hih tuipi tung pen ko pen khahsuah sawm ngiat lo hi ung, khah pen sawm ngiat lo hi ung a ci ngiat hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah Iran ten khah sawm ngiat lo, US in lah ko mahmah in control ding a nawngkai leh ci ta hi ciangah hih kikal pen vai hong sah mahmah ding a, gen hak mahmah kha ding hi ci ni. Tua vai tawh kisai pen kei bang ka upmawhna bel kikap pian zek mah kul in um ing. Kikap pian zek mah ahih kei a le pen a lel zaw, a thanem zaw, a thahat zaw khat a om kei a le pen a thu tungnung kituh in pengpelek a bang hi mawk ahih ciang maw. Tua pen vai sah mahmah i cihna hi. Gukna lut suk ni in ah Israel-te makai, Israel-te a makaite uh pen tu in ah kimukhawm ta cih tua tawh kisai. Amau pen bang vai thu kikum ding hiam ci-in ah a kingaihsutsak takteh, Iran te in ah US pen kihtak bawl loin, lauh bawl loin, nu le pa dan a bawl lo lo mahmah ahih manin ah a heusuak mahmah hi ci. Tua ciangin ah nuclear bawl pen khawl sawm ngiat lo ahih ciang a, nuclear bawl pen hong khawl kei hen lang bawl zo zenzen leh Israel ten bang dan a ngaihsun hiam cih leh, amau a kikap pah ding a ngaihsun e. Iran ten nuclear bawl a zawh lian leh Israel te sih ni, Israel gam le leitang a bei ni cih dan a amau na na kituat pah lian ahih ciang a, tua ahih ciang a tangtel sihtan a bang hi lian maw. Nuclear bawl ding a cih teitei leh pen i kap loh phamawh ding. Nuclear bawl kei nung a cih leh themvei et phot kul ding cih dan suak ve maw, amau i ngaihsutna. Tua ahih ciang a nuclear pen Iran te pen khawl sawm lo a bawl uh maw. Tua hi leh koici kap ding? Iran kap lehang hih kim nai-ah a no khawi teng in ah hong buak huan ding ahih ciang a, i kim i pam ah hong khuat ngeingai ding ahih takteh, tuate koici dan a do ding? Iran kap kawm nuam leng vanleng tawh thuap nih bang a len kul ci ni. Va leng vingveng in a va kap in tung kik cih bang hi thei lo ahih ciang maw. Tua ahih ciang a, tua a hi thei ngiat lo pen datsi thun kul e. Datsi vanlaizang a thun kul ahih ciang a, tua vanlaizang a thun ding tawh vanleng 10 a len leh 10 in a dawn kul ci phial ni. Ahih kei leh li le nga bangin ah datsi thun ding a om kul ahi ve. Tua ahih ciang a hih tawh kisai pen lem vet lo. Ahi hang a kap loh ding lah amau lemsa lo. Tua ahih ciang a hih pen kap teitei lah kul ding hi mawk ahih ciang, kap loh lah phamawh ding ahih ciang, kap leng ei lamah bangteng kiven kul masa ding, bangteng siatna tung thei ding, en i va kap dingte leh bang ciang siatna tung zo ding, en a bang uh kap ding, mate, tua khempeuh pen cabinet meeting ci-in ah thu poimawh, thu lian tham mahmah tuate a kikum ding maw. Thuthlukna ci diam maw, Mizoten thuthlukna sang ci-in ah, ei pau hi leh pen thukhentatna sang penpen maw. Ci-in ah Kawlgam bangin tuat lehang kawngsi a cih den kei uh mate. Kawngsi makai, thunei penteng kimuhkhopna suak ve maw. Tua dan hi mai ding ci ni. I gentehna a man lian kei leh zong i theisiam ni. Tua hi-in ah Israel te zong tua dan mah bang a cabinet meeting a makai deuh taktak teng bek meeting in ah Iran kap vai ding kikum uh hi. Tua hih video na ngaih laitakin ah kap khin zong hi mai thei kha ding hi. Amau pen kap sawm lo mahmah mawk ahi ve maw. Tua hi-in ah a tawpna i gen nop in ah UAV te vai pen gen pak ni. UAV te tawh kisai in ah Iran te in ah thei ngiat lo. Amau pen a kilawm tata mah kisa. Ahi zongin ah amau pen US zong na lawm bawl, Israel zong na lawm bawl. Nung deuh ah Iran te le US te a kikap kim nai khawng ah zong Israel kumpipa zong hih UAV gam khawng ah na na pai in ah thu khawng na na kikum uh. Ahi hang thusim ahih manin ah koimah genkhia lo. Ahi hang a tu nai ciang a tua thuthak khat dia nung pek a thu pen tu nai ah ong thangsan e. Ong kitheihkhiat ciang a tua ong thansan ciang a Iran te pen nakpi tak a heh mawk ahi ve. In ah a bang cia ei nam khat, ei biakna khat, ei khamul sau tektek, ei a civom milmel tektek bang hang a kihun lo a, no bang hang a Israel te khawng ka galte uh na na hun nei vuam ci amau bang ci dia, haza lua ci dia maw, Mizo ten thik thu cia cih dan khat suak in a heu suak lua, thang uh pai lua. Tua ahih ciang a, e he no ka galte uh huh tak maw ci-in ah vanleng tawh, missile tawh ahi zong, rocket tawh ahi zong, tua dan in ah a na kap gawp na hi mawk ahi ve. Hi in ah hih a kapna mun uh pen den in ah i gensa mah bangin ah missile tawh a kapna uh hangin ah hih nuclear a bawlna uh setzungpi pen mun khat kitam in ah kang gawp hi kici maw. In ah pawlkhat news ten bel uang gen pian in ah pawlkhat ten bel themsia ci zong om ziau maw. In news zong kibang kei in ah siat bel sia ci photphot ni. Hi in ahi hang a hih pen UAV te i gam khat ai-awh ding a a neih a lian penpen uh cih dan hi lo maw. A lian penpen cih hi lo in ah a hiang bel a thupi mahmah mun khat ah bel a ciapteh mun khat uh hi maw. A gam sung vua a zat ding uh, a tembaw tunga zat ding le mun tuam gam tuam a cia ama mun tuamtuam a zat theih ding uh a nuclear a bawlkhiatna munpi khat uh hi cih tuni in ah a gen hi hang ei. Awle, tua ciang tawh i news gente a khawlbawl hi ni. A tawp dong nong ngaihsak manin ah Nakpi tak, nakpi takin lungdam ei le maw.